Bangsiako ian chekki competition ong·atgipaona re·bara. Na·simang ian chingko. Ai, tango ka·na man·aia, dal·akode. 1, 2, 3, 4. Sakbri manderangna da·o prize-ko fourth-gipaoni on·atna sienga. Fourth prize-ko man·gipa mandeara sawanchim, ia somoi mingatna gita sikenga. Ia fourth prize-ko man·gipara KG 1 595 gram-ko man·a. Ticket number-ara 77. Hai nang·ni prize-ko ibaiming ra·epabo. Ian third prize-ko. Da·ode third prize-ko man·gipa. Ia third prize-ara KG 165 gram. Ticket number-ara 141. 141 ticket number. Na·ara banonichim? Chima a·palni. Indakeming na·ara skangrangoba man·ahama? Ian skanggipa prize-ko man·engana, ia gittamgipa prize-ko man·aha. Manderang jakko dokatna hai. Da·ode gnigipa prize. Gnigipa prize. Ia gnigipa prize-ko man·gipa KG 754 gram, ticket number-ara 7. Wah, 54. Ama, ama. Ajong nang address-ko aganangbo, na·a banonichim. Ia chini babo. Na·ara banonichim. Na·ara basakobarangba man·ahama? Man·kuja. Ian skanggipa. Ia Chisima a·palonina. Chisima a·paloni second prize-ko man·angaha. Oh. Hai, rake jakpa dokatna. Da·ode skanggipa prize-ko man·gipa sawan ong·gen, banoni ong·gen. KG 754 gram, ticket number-ara 113. Hai, ua bang·a nang·ko. Na·ara banonichim name, an·tangko address on·e name tarie aganangbo. Angni songde Mindima, aro angni bimade Jimoni. Angni songde Mindima songni ong·a, aro angni bimingde Reki Jimomon. Hai, gimikan jakpa dokatna ia skanggipa prize-ko man·gipana, mikkangchiba. Kongangbo, agangipabo momonan, man·gipabo momonan, nambaijok. De, mitela, rakkon, ia susani bako.